Qayehaq li jalok ru aatin, xink'ul ajwi' linkawresinkil chirix li na'leb' a'in, xk'e ajwi' lintenq' li xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi' Pe'yaal li Academia, xqak'ul li qakawresinkil sa' li nimla tenamit Watemaal, aran nakooxik xk'ulb'al li qakawresinkil ut xqatzol, xqatzol li jalok ru aatin, qayehaq wi naq ke'xk'e junaq li tasal hu qe Wank sa' kaxlan aatin, laa'o naqajal ru sa' li qaatinob'aal q'eqchi'. Wankeb' li chaq'rab' li xinjaleb' ru aran sa' li molam. Jun li xyaalalil pe'yaal naq wan naq laa'o naqab'i, naqaye naq yal sa' xk'ab'a' naq nokoo'aatinak sa' li qaatinob'aal q'eqchi' naru naqajal yalaq k'aru chi tasal hu ut moko jo'ka'an ta, xb'aan naq li jalok ru aatin ch'a'aj b'ayaq, ch'a'aj b'ayaq xb'aan naq Wan naq ink'a' nak'eeman xwankilal li jalok ru aatin, a'b'anan tento xk'eeb'al lix wankil aajel ru xb'aan naq moko naru ta laa'at naq yal taawil k'a'ru naxye sa' li kaxlan aatin ut taajal ta ru sa' li qaatinob'aal q'eqchi' chi chi junqal li junjunq chi aatin ink'a'. Li na'ajman arin a'an xxokb'al chaq li na'leb' pe'yaal chanchan ta wi' naq Wan junaq li tasal hu aawik'in sa' kaxlan aatin, laa'at tat-ok xyaab'asinkil li tasal hu a'in ut taaxok li na'leb' sa' laakulul, taaweechani li na'leb' wan sa' li tasal hu a yaal k'a'ru li rajom, k'a'ru li xraj chaq xyeeb'al li xtz'iib'ank chaq re li tasal hu sa' li kaxlan aatin. Chirix a'an naq laa'at ak xak'uula chixjunil li na'leb' a'in sa' laakulul, ak xataw ru chixjunil li na'leb' k'a'ru xraj chaq xyeeb'al laj tz'iib'anel re li tasal hu xataw sa' kaxlan aatin, laa'at taanumsi sa' li qaatinob'aal q'eqchi', a'b'anan tento taak'e sa' ajl ani te'iloq re li hu a'in. Laa nanawman naq reheb' aj q'eqchi' yookat chi tz'iib'ak. Tento taak'e sa' ajl li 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 raatinob'aaleb', li xsutameb' ut li xwanjikeb'. Chanru tz'aqal nawank junaq aj q'eqchi' moko juntaq'eet ta rik'in xwanjik junaq aj kaxlan aatin. Jalan wi' laj kaxlan aatin, jalan wi' laj q'eqchi'. Jo'kan naq li taab'aanu a'an xxokb'al chaq xsasal li na'leb' malaj li xyi li na'leb' yoo chaq chi yehe'k sa' kaxlan aatin, taaq'axtesi sa' raatinob'aal laj q'eqchi'. Yaal. Ut a'an tz'aqal li jalok ru aatin. Naraj xyeeb'al wan li jalok ru aatin pe yaal li nayeeman re traducción literal, a'an moko us ta cho'q qe pe yaal xb'aan naq li literal nayeeman re a'an ka'ajwi' taajal ru chi junqal li aatin maak'a' na taawaj re ma na ma natawman ru ma a'an li xyaalalil li na'leb', moko a'an ta li xyaalalil pe yaal. Li tento taaxok chaq a'an tz'aqal li na'leb'. Xnumsinkil chaq li li esil yo chi yeemank sa' li kaxlan aatin sa' li aatinob'aal q'eqchi' pe'yaal. Ut tento ajwi' taanaw xtusub'ankil ru li na'leb', moko yal tz'iib'ak tz'iib'ak ta chi jo'ka'an pe'yaal. Wan naq laa'o naqaye pe'yaal naqanaw tz'iib'ak sa' q'eqchi', ab'an wan naq li xtusulal li qaatinob'aal moko yooko ta roxloq'inkil. Jalan wi' laa'o nakoo'aatinak chiru li kaxlan aatin. Wan xchaq'rab'il li tz'iib'ak sa' li q'eqchi', laa'o naqanaw naq wan li molam, pe'yaal li xmolamil li qaatinob'aal q'eqchi', wan li tasal hu b'ar wi' nake'x wan xtz'ilb'al rix chan ru xtz'iib'ankil li q'eqchi', a'an li naqaye re li gramática normativa, a'an li xchaq'rab'il chan ru tixye aawe k'a'ru b'ar wan li b'e taachap re xtz'iib'ankil junaq li aatin. Taqanaw ajwi' roxloq'inkil li xchaq'rab'il li tz'iib'ak. Esilal naxtaqla xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi' jo' roq ruq'il xmolamil li k'iila aatinob'aal Maer re Watemaal ut li puktasib'aal a'in.